Zaj kuv yuav piav mus tom ntej no yog piav raws li dab neeg lawm xwb, yuav tau siv kev xav coj los mus txiav txim thiaj li tsis yuam kev nawb mog. Nyob rau hauv kuv zaj npau suav, kuv tau taug ib txoj kev uas muaj xyoob ntoo ntxoov vum rau ob sab los. Kuv ntsia rau txoj hau kev uas kuv taug ntawd tsis paub hais tias yuav mus rau qhov twg. Tig rov qab mus saib rau lub ncauj kev uas kuv tuaj kuj tsis paub hais tias yog tuaj qhov twg tuaj, tiam sis ntsia mus rau ob sab ntug kev kuj muaj paj hmab txiv ntoo tawg ntsa iab, hnov suab nas nrog rau suab noog quaj ntshoo nrooj, hnov suab kab nrog rau suab ntsaum quaj nrov vwv, ntsauv paj yam muaj txoj kev lom zem kawg nkaus li. Kuv taug tsis tau pes tsawg ruam, kuj ntsia mus pom ib tug tub hluas zaum nyob rau pem qab ntoo, thaiv plaub hau dawb paug. Ntsia mus rau nws lub ntsej muag kuj tsis luag thiab kuj tsis chim, zoo tas ntua li tsis muaj txoj kev nyuaj siab dab tsi li. Ntsia mus rau nws cev nqaij ci hob daj cuag kub, kuv thiaj li xav hais tias yuav tau mus noog nws seb txoj kev no yuav mus xaus rau qhov twg. Kuv mus txog kuv thiaj li hawm nws, thiaj li noog nws hais tias, koj yog neeg qaum ntuj los yog neeg ntiaj teb? Koj xav txog dab tsi, cas koj ho yuav kaj siab ua luaj? Koj noj dab tsi, cas koj cev nqaij daim tawv yuav ci hob npaum li nyiaj kub? Nws thiaj li teb rau kuv hais tias, kuv tsis yog neeg qaum ntuj, kuv thiab koj ces yog neeg tib yam xwb os. Kuv tsis tau xav txog dab tsi, kuv tsuas noj mov thiab haus dej tib yam li koj. Kuv thiaj li rov qab noog rov hais tias, yog vim li cas koj lub cev ntaj ntsug nrog rau koj lub ntsej lub muag ho tshiab thiab kaj dua txhua leej txhua tus uas kuv tau pom dua los? Nws thiaj li teb rau kuv hais tias, ntsia kom zoo tso tus me kwv hluas, kuv teb rau koj hais tias kuv yog neeg tib yam nkaus li koj thiab zoo li neeg ntiaj teb txhua txhua leej, tiam sis kuv tsis coj thiab yoog li lawv lawm. Neeg ntiaj teb yuav xav ntsia txoj kev zoo nkauj, xav hnov lub suab zoo mloog, xav hnia tus ntxhiab tsw qab, xav noj yam khoom qab ncauj, xav chwv yam uas yus nyiam thiab xav tau yam lub siab ntshaw. Tiam sis nyob li ntawm kuv tsis muaj li cov hais sau toj no lawm. Ntsia kom zoo tso tus me kwv hluas, kuv teb rau koj hais tias kuv tsis tau xav txog dab tsi. Tib neeg ntiaj teb yuav khuv xim txog yav tag los thiab nyuaj siab txog yav pem suab, thiaj li ua rau lawv tsis nco qab ras txog hais tias tam sim no lawv lub neej tseem tab tom ua dab tsi. Tiam sis nyob li ntawm kuv txoj kev xav tsis muaj li qhov hais saum toj no. Kuv tsis muaj yav tag los thiab kuj tsis muaj yav pem suab. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis muaj txoj kev nyuaj siab zoo li tib neeg ntiaj teb lawm. Au, puas yog? Yog li ntawd koj puas paub hais tias txoj kev no mus qhov twg thiab tuaj qhov twg tuaj? Nws thiaj